kuuma thokone Gakoromone ni bamenerete miario iria wari gavana wa Meru Kawira Mwangaza ari nteere Mitungu. Baugite gwa kagita neethiritwe akimeneria gavana Mutuma, undi Mutuma akarire giti kiu ta gavana wa uma kuringana na watho bwa Kenya. Baugite miario iu ya marumi ni batere gukinya muthia, bakiuga guti uguni bonete kuuma kiri utongeria bwawe. Tino constitution ya Kenya ikuga deputy governor a impeach governor kenda akarira giti kiawe. Ndenda kwira my sister Kawira Mwangaza, guti giti giaku Mutuma akaririte. Mutuma akaririte giti gia governor wa county ya Meru, iria ekirio na watho bwa sheria ya Kenya ya katiba 2010. Riria wari Mitungu, itwaigirwe ukiuga ati gwe umukiririe kuma kineti ya ngiri ithatu umwikia kiri milioni. Kawigwa Murungu uria ukairiria anene, ukeja kwithira ugwigua ukanairia, uringiciukiria nontu itwiye wi mwekuru uciendete. Ndirenda ume caruruku bwega ukiriritie na utina kerere na utikurira. Utwire biria biongo uthithia Meru biumba kwandikika. Mbasari tutaciona, twacionire kiratasine. Barabara uticio twona, twacionire kiratasine. Kinya thoko yetu ya Gakoromone, tutoona yegeri. Tutoona kinya ntuku imwe ina utheru, tumba kuuga ati riria Kawira Mwangaza ari mwekuru na atuthereretie thoko. Kiria kionga twonere kiugwe ikurumana na kerere nyingi. Kawira, my sister, wacha kuenda ukiongea mambo mabaya kuhusu our governor Mutuma. Mutuma ni sisi tumemchagua na tunakuja 2027, hapo ndio debe tutakuja kuchaguana tukijua maneno ya ukweli. Pia tunataka siasa ya Meru ikuwe tofauti na kaunti zingine. Sisi tukiwa wamama tunataka tukue mfano mzuri kwa wale wamama wengine, pia wakuwe wanasema ati Meru kuna wanasiasa ama siasa ya Meru inapigwa na kwa mfano wenye ni mzuri, hauna matusi. Bakuromba na heshima rinene mama atiri, tigana na ana betu batwiji. Babu tigana na tuburu. Tuna wiri na tukare bwega uria kubatere, na batwi turi ekuru tutuciciere aana batina uume kana batina nguvu. Twi nabo bena nguvu, na akuru betu nabo ibakumenyera, na botumenyera turi ekuru ba Meru, na gwikaga bagatwikaira security, na twakara tugwiritue nabo, tiga gutucambairia aana baa betu, gutucambairia akuru betu. Iba maana ki batu kethai ugwe uku ati o maana, kana nwe nau reserve uri no ntumburi. Batu itwi twina maana na betu, na tubendete, na itwendete akuru betu na aana betu, na Meru yetu.